hep kınadığım için. Bu da bir cahillik aslında. Geçmişlerimize Cenab-ı Hak rahmet ve keremiyle Olmayacak. Hizmet etmek için devletin bayrağı altında, bu işi gölgesi altında en güzel şekilde İnsan belki de yaşamak istemez. Derler ya hani zirvede bırakacaksın. Dedi ne oldu? Ebedi cehennemlik adam cennetlik oldu. Böyle devam ederse cennete gidecek. Ebedi cehennemden kurtuldu. Karı koca arasında nikah kıyıyorsun. Şimdi haram. Evet geçerli bir kelime değil de kabul ettim, aldım, kabul ettim dediği anda ne oldu? Haramdı. Bakmak yasak, konuşmak yasak, dokunmak, bırak dokunmayı. Konuşmak, böyle bakmak yasak. Evet, bak ağzımıza alıştırmışlar. Kabul ettim dedin. Ne oldu? Artık de helal oldu. Bir kelime. Çıkması da böyle bu dinde. Ha? Çıkması da böyle. Ya nasıl bir din kurmuşlarsa kafalarında girmişler ya da girdiklerini zannediyorlar. Ama çıkmak mümkün değil. Düşmanlık yapabilirsin. Kur'an'a, İslam'a, ahkamına düşmanlık yapabilirsin. Hala dairede zannediyor adam kendini. Çıkması yok yani. Bu dine giriyorsun, çıkması yok zannediyor. Bu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedin mi, içinde ne varsa iman edeceksin. Başka bir hadis-i şerifte ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam? La ilahe illallah diyen cennetliktir diyor. Cennete girecek diyor. İyi tamam, o da güzel. Bu kadar, bitti mi şimdi? Yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek, kimlik kartını aldın demek. Şimdi ben Polonya Anayasası'ndan yargılanabilir miyim? Neden? Polonya kimliğim yok ki benim. Ama Türkiye Cumhuriyeti kimliğim var. Buradaki her kanundan, her yaptırımdan mesulüm. Öyle değil mi? Şimdi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demedin mi? Demiyorsan, ben dahil değilim buna diyorsan, işte burada giriyor o ayet devreye. La ikrahe fiddin. Dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama yoktur. Yani Müslüman olmakta zorlama yoktur. Ama la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedin mi zorlama başlıyor. Yapmıyor kimse bize zorlama. İşte yapmadıkları için dinde zorlama yok zannediyorsun. Yapsalardı bundan 100 yıl önce öyle değildi bu iş. Neyse o sahaya da girmeyeyim ben. Son programda işi karıştırmayayım. Dinde yok mu uygulaması? Ya hadi şimdi dünyada uygulanmıyor ceza hukuku diyelim. İslam ceza hukuku. İslam ceza. Yani iftira attığım biri için sopa yeme zorlama yoktu. Cehennemli olmazdı. La ilahe illallah dedin mi içindeki her şeye tabi olmak zorundasın. Bitti. Sıdkan dediği bu işte. Öyle yarısını olayım, yarısını olmayayım, canımın istediği kadar olayım. Kalben buna sadık olacak. Böyle biri olursa bir insan illa harramehullahu alennar. Allah bu adamı cehenneme haram kılar. Atmaz. Ne kadar büyük bir müjde değil mi? Korktuğumuz cehennemi Allah bize haram kılar. Büyük bir müjde bu. Ömer de dağ gibi adam ya. Allah şefaatine bizlerin aile eylesin. Nereye Bir sayılı kanun uyarınca, feribotumuzun açık ve kronik sigara dahil, sigara içilmesi kesin strictly prohibited in open or closed areas on our ferry. Thank you for following. Please wait in the car park area. Please park your vehicle. Step from your seats and do not leave the stairs. Dear drivers, please do not start your vehicle.
70 metre sonra Uncular Caddesi üzerinde sola dönün. ...90 metre sonra Aziz Efendi Geniş yapıldıysa olur. Abi size iyi işler. Sağ ol abi, ayağınıza sağlık. Yani bir kılığına gelmesin. Erman'da mı? وتعز من تشاء